Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa ora ku nos ta bai sigui trata e tema di e último simannan aki ku ta trata sigur e tema prinsipal ku ta manteniendo mundu henter den un grip. Hopi importante pa nos kompartí sigur promé ku nos drenta den e programa mi i introdusí mi invitadonan, m'a tuma nota di un post di ex prome di ex prome minister señor Mike Eman en cuanto e estado di salud di su esposa Doina. Sigur for di e programa aki nos kier extende un brasa fraternal pa Mike y su esposa y nos ta desea di curason un pronto recuperacion y forsa durante tempo dificil di tratamento cu nan ta confrontando. Mi ta pidi tambe nos televidentenan, nos tur por uni huntu i ku nos por manda e mensahe ei di bienestar i sigur di mehoransa pa e pareha aki, espesialmente e señora Doña. Siguiendo pues ku nos tema, nos sa ku e Covid 19 a kambia mundu henter, pero un di e areanan sigur mas afektá Economicamente den e henter mundo ta aviacion. Tur loke ta transporte a wordo afecta na un manera increibel. Ora cu nos ta tuma por ehempel, papiando pa loke ta e presencia di un di e linea aereanan mas bieu di e halfgrond aki ta Avianca. Práktikamente shen aña ta eksistí, a pasa den kantidat di krísisnan, pero nunka a pasa den un krísis asina grandi manera esun ku mundu ta atendiendo n'e momentonan aki. I manera nos ta bisa hopi biaha den e programa, nos no tin un handbook unda nos por bai konsultá kon a atendé kuné den pasado pa e ora por twitch un òf otro kos pa por mehor'é mihó e biaha aki. Nos ta nobo nobo den henter e pandemia i crisis mundial aki i ainda futuro, pues kiko futuro lo tin pa nos ta bai dependé sigur di e forma, den e kaso aki agresivo, den e forma inteligente ku mundu lo bai approach henter e situacion aki. Papiando di aviacion, sigur pa mi ta tabata necesario pa por a trece dos invitado cu ta come y bebe, pa nos bisa asina den crioyo, den e area importante di aviacion. Cu nos awe nos tin Y nos kier gradici tambe na ambos cu nan por acepta y bin riba e dia di labor, por cierto, pa nos por graba e programa aki. Señor Frank Arends, Director General di Aruban Airlines, y tambe señor Marcelo Kock, loke ta un consultant di aviacion cu un amplio experiencia cu Air Aruba, a representa Air Aruba na Caracas, sigur tempo cu e viahenan desde Venezuela tabata representá un segmento importante di loke ta e industria turístiko. Frank i Marcelo, danki pa aseptá e invitashon. Danki. Awor e bo kuminsá ku e tema di Avianca. En bèrdat, Frank, mi sa komo direktor di Aruban Airlines bos ta haña bos tin ku atendé ariba un base diario, ora ku nos tuma nota e medionan di komunikashon kon henter e situashon di logistika ta kambia pa bosonan i ainda nos ta papiando pre covid 19 ku ya kaba ta mustra di ta un un area di negoshi Difícil, no ta fácil. Hopi vulnerabel, hopi cosnan por influí den henter e situacion aki. Pero pasa nos un tiki for di e punto di vista, for di e angulo di Aruban Airlines y Aruba en general, di bo experiencia, con nos ta atendiendo cu aki, Frank. Bon dia Rafa y bo televidentenan tambe. Bueno, e ta un, e ta un impacto bastante grandi y cu Ami ta prome biaha mi a forma parti di esaki den sentido di e tin diferente impactonan cu a a stroba e e industria turistico, pero e parti aki cu ta un virus tan tan tremendo, tan poderoso, esaki a cambia bo por bisa e mundo di aviacion completo. E ta den sentido di cu tur hende mester bay bay plat, Ningun kompania no ta bula. Esunnan ku ta bula pasobra ku kisas nan nan ta bulando riba nan pais transportando hende di un punto pa otro, pero e otro paisnan ku ta ku ta ku ta forma parti mas tanto e e parti turist e turismo pa e pais eseinan si ta sera kompleto i ta nifiká ku tur avionnan ta para i esei ta nifiká ku no tin ingreso. I e ta un impakto hopi fuerte riba e kompania pa luna pasobra ku bo tin bo vendersnan, bo tin bo hendenan ku bo tin ku rindi kuenta ku nan tur luna i bo no por hasi ele. I kiko kompania mester a kuminsá hasi ta ku nos a kuminsá ta forma un plan di urgensia Asina ku pa kontakt tur e vendersnan aki, anto splika nan i lokual ku nos a haya hopi koperashon pasobra ku e ta e ta un impakto mundu henter, no ta un problema ku ta e kompania ta den problema, no, e kompania ta den problema pa motibu di e situashon di e e impakto di e virus akinan, e covid diesnuebe. I asina ku nos a sera un un deal ku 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 kada un, por ehèmpel mi mi por duna un ehèmpel di di uno manera e Airbusnan ku nos tin e tres bintinan, nos a meskos ku e CRJ ku nos tin para aki na Aruba, nos a sera un un deal ku e hendenan aki ku nos no ta bula e avion. E avion no por move, e no por bula. E, bon, e por bula si nos haya peticion pa haci un, un vuelo di urgencia pa gobierno bay busca hende, etcetera, etcetera. Pero estando e avion ayi na tera, parando e avion ayi, nos no tin di paga e, e, e renta. E lease. Correctamente, nos no tin no di paga e lease na e momento ei y si esun cu bo move un rato, bo tin cu pag'é. Claro. Completo. E ora pa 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 no bay den mas problema, esei ta un di e un di un di nan cu nos a a a bin di acuerdo. Pero tur hende ta coopera cu bo pasobra cu e e situacion ta asina precario Ku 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 e e e e doñonan aki mes di avion aki nan no sa mes ku kiko ta bai pasa si si e si nos ta keda eksistí, si e e mundu di aviashon ta keda manera ke ta. Òf anos ta diferente na e mònsternan pasobra nos ta hopi chikito i nos por manehá e situashon un poko mihó. Exacto. Dus esei ta un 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 impacto fuerte, fuerte, fuerte riba e e compania. Sí. Marcelo, con ki ta bo angulo en bista? Mi ta sigur cu ultimamente bo no ta den e mundo di aviacion, pero toch bo ta conocedor di e materia. Ki ta bo angulo riba loke nos ta bibando, Marcelo? Bon, e pandemia ta un, realmente un pandemia grandi cu a afecta absurdamente tur negoshi na nivel mundial. E kaso di aviashon a wòrdu afektá no realmente dor di e pandemia, sino dor di e desishonnan ku a wòrdu tumá pa evitá plama e vírus den e poblashon, den habitantenan na nivel mundial. I esei ta hasi ku na kuminsamentu tabata suave, despues nan a disidí no, nos mester sera frontera. Ora bo ta sera frontera, outomátikamente no tin avion mas ta bula entre pais ku otro pais. Nan a sigui hasiele internamente, bario dje paisnan relsonan grandi, nan hasié internamente, pero internashonalmente no tabata tin komunikashon mas. Esei por supuesto ta afektá no solamente aviashon, e ta afektá aviashon, hotelnan, e parti turismo totalmente ta afektá na e momento aki ku pa efekto di Aruba e ta un situashon basta serio. Pasobra nos, of nos gobierno, Aruba riba su mes ta depende, su negoshi mas grandi na e momento aki ta turismo. Y si bo no tin turismo, turista cu ta drenta, automaticamente tur cos ta morto, paralisa. Fuera di esey, nos tin cu pensa, ok, algun momento nan mester habri bek operacion, reapertura di e vuelonan tambe ta significa crisis grandi. Pasobra solamente bo pensa ku un pilot di un avion di un kompania kada seis luna e tin ku tuma simulator. Kos masha sensiyo, pero ta un obligashon. Ku ta standard, si. Standard. Si. Awor, si a pasa despues di kuatro, sinku, seis luna, manera di bisa. Tur piloto Tin ku bai. Tin ku bai, bo no tin e kantidat di servisio ei ku por wòrdu brindá na tur e pilotonan na e mesun momentu. Apesar di ku ya kaba promé ku e pandemia ya kaba nan tabata traha tur dia 24 shete i nan tabata traha 24 ora pa dia. Tur dia. Awor esei ta un parti chikitu di e parti di aviashon. E avionnan riba nan mes Nan ta pará, ta bèrdat, pero nan ta manera outo ku ora bo para bo outo dos luna bo ta subi den dje start sali. Bo tin ku bai atendé kada avion bèk pa nan pone nan pa nan por kumsa bula. Por supuesto den e kaso di e departamento mekániko mi ta suponé tèkniko, nan lo aprovechá e tempu pa atendé nan avionnan ku no mester a wòrdu atendí. Tur loke ta pendiente pa hasi, nan por a hasiel. E otro departamentonan, mayoria di nan ku eksepshon di e parti di finansiero, e parti finansiero mas importante dje kompania, ku nan si mester a sigui traha, e restonan ta na kas, nan por hasi nada, reservation, dje un hende ta bai yama pa pidi lugá mas. Ke men e ta totalmente paralisá ku eksepshon di e parti di finansiero, e parti ekonómiko i e parti tékniko ku nan mester atendé. Pero e ta un situashon realmente bo wak, bo kumsa wak e kon nan ta bai kumsa bèk, nan ta bai kumsa bèk hopi slow pasobra nan tin restrikshonnan na nivel di entrenamiento pa e pilotonan ta i e avionnan mester ta kla pa bula, esei ta un di e parti masha masha importante mes. E ta hendenan ku ya, bo no por hasi otro kos, no tin salida. Einan ta leinan ta, protokòl pa internashonal, bo tin ku hasi bo trainingnan. Di otro banda, e e situashon di e kompanianan ta bayendo den mal situashon pasobra ya nan no tin, manera Frank a kaba di bisa, nan no tin entrada. Solamente salida nan tin, nan manda hende kas, hopi di empleadonan ta traha fe kas. Esei a krea un situashon nobo i masha interesante pa e komersiantenan, ku nan por traha awoki ku nan empleado for nan kas. Kemey nan ta eliminá kantidat di área di ofisina na e momento ku ta un gastu grandi pa hopi kompania. Kemey bo ta pone un hende na su kas, bo ta pag'é, pero e ta gasta su koriente, su awa, ya, su sistemanan por yud'é ku e software òf e kòmpiuter etsetera. Pero nan ta traha fe nan kas. Esei no ta gastu mas pa e kompania. Ya, osea tur e kosnan aki a bin ku su partinan negativo, pero tin un parti poko positivo ta saliendo i eksperiensia ta mustra ku tin hopi alternativa ku nan por maneha nan kompania di akinan i padilanti. E ta bai, e ta bai, entonces Covid 19 ta bai ta un game changer. Sí. Nos ta bai mira Sigur, sigur. kon Kambio durante di e completo. krisis aki bo ta hasiendo kosnan ku Kiko bo sta hasiendo asina, Frank, ku bo ta mira ku e por bai probechá òf hasi e ahustenan aki, manera Marcelo ta splika? Bon, nos tambe, Marcelo, Marcelo kaba di tochi un bon punto einan. Anos mes, nos parti di mantenimiento a sigui pa motibu tantu na Aruba i na Cuba, pasobra nos tin dos Airbus pará ayanan I bo tin ku bo tin ku keda riba nan i tantu i i sigui nan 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 maintenance program ku kada kompania tin pa nan avionnan. Por ehèmpel si nos kohe aki na Aruba e CRJ ta para pero kada dia bo tin ku tin un kos di hasi riba dje. Nan tin un checklist na unda ku nan tin ku hasi nan trabounan ta sigui normalmente. Ok, e avion no ta bula, ta un ta un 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 ventaha pa nan banda hasi kosnan mihó i tambe por mira pa e avion i mihó lab'é, hasi yen di kosnan kuné i tambe bo ta tin sierto dia ku pasa ku bo tin ku move e avion. bin kuné bèk dilanti pa e pa e e tairanan. E tairanan tambe ta hunga un ròl grandi ku ora ku un avion keda pará pa muchu tempu. Ta deformá e tairanan. Bo tin ku e ta deformá e tairanan i e tairanan mester wòrdu kambiá. I i bo no ke pa esei pasa. Dus e ora tur eseinan ta den ta den e e game i tambe sierto momento bo tin ku start e enginenan. Tambe ta un rekerimiento ku ora un avion keda pará tantu tempu Riba bo checklist ta yega un dia ya nan sa caba ah mañan of otro mañan e fecha ei nos tin cu prepara un set di crew pa bini airport pa nan por start engine y haci nan locual cu nan mester haci y paga engine bek. Y esey tambe ta sucediendo na na Cuba y. Pa asina ku mañan ku nos haya e green light, bo por bisa ku bo ta kla. Pasobra si bo no hasi nada, bo no bo no keda sin hasi nada, anto e ora ta bai dura bo por ta un pa dos luna adishonal pa por trese e avion ei bèk pa e por haya bula. Marcelo tambe toka un bon punto di parti di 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 cockpit crew, na unda ku nos nos cockpit crewnan tambe tin nos un programa tambe di bai training i tambe tin ya kaba nos sa ku ta pasando dos luna nos a kaba ku tin nos nos departamento di training tambe ta al tanto i i i i nos tin tur e slotsnan kaba reglá pa e crewnan bai pa kada luna pasobra un ta tur ta bai pareu. Claro. Ke men kada ken tin nan e set di crew tin nan di temponan ku nan tin ku bai ku prome ku seis luna kaba. I tin un par ya ta perdiendo esakinan kaba. I e slotsnan tambe ta perdiendo pero ya kaba prome ku nos a nos a bai sera anto mi ke men ku nos no ta 100% aktivo mas i i a bandanan tampoko na unda ku nos ta manda e hendenan tren ya kaba nos a hasi ya kaba areglonan pa e siguiente temponan pa no pa e crewnan pero e suna ku a bai down no por bula. Claro. Nan tin ku wanta na tera te ora ku nan yega pa bai bin bek. Televidentes bo programa El Caso nos ta tratando y nos ta siñando hopi di loke e mundo di aviacion ta contene. E pregunta ta keda, en berdad con henter e maquinaria aki lo bay start back? Ora cu nos tuma por ehempel American Airlines ta bula sinku biaha pa dia, con esey ta bay tuma lugar? Nos ta wak Avianca ku práktikamente tin miles di di viahe tur dia. Kon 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 esei ta bai tuma lugar? Nos ta bai ta trata mas ariba e tema ki Rosbeck. No bai leu. Mira aki, bo a mira algo ku bo kier kompartí ku komunidat? Un notisia positivo òf un krítika konstruktivo? Manda nos bo video òf potrèt na notisia at telearuba punto aw òf whatsapp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B i asina un kantidat di nòmbernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center. Tur ta ku garantia i ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta sigui pues cu e tema interesante di aviacion y sigur un complemento of e complemento principal di nos unico industria representando ochenta y ochenta y seis por ciento di finanzas di Aruba, sigur ta aviacion. Pero prome cu nos drenta den aviacion nos ta bay tin algun preguntanan berdad con E kon e kon e mal e covid 19 ta bai kambia, ta bai bira un game changer pa hopi empresa, pero sigur nos ke kompartí un notisia ku ta on e siman aki ku ta e antiviral Remdesivir. E antiviral Remdesivir a wòrdu permití dor di FDA pa bai den un uso masal, den un prueba masal Ku ta ku tin entre sinku pa shete pais ku e e antiviral Remdesivir aki ku ta mustra ku e tin e kapasidat di baha e tempu di enfermedat di diesinku dia pa diesun dia. Esei ta un aspekto hopi importante di e malesa Covid 19 pasobra nos ta komprendé ku tin hende ku asta un luna despues di e di a kontagiá ku e malesa ainda ta sinti erdat partinan di debilidat, partinan di malestar. ku no ta bin bèk 100% ainda despues di un luna. Algun notisianan importante di ekspertonan na Merka ta mirando pues, ta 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 hinkando un programa den otro i nan ta mirando ku probablemente e lo bai tin praktikamente e covid 19 lo bai afektá entre 60 pa 70% di tur norteamerikano. I esaki ta bien sea pa un segundo wave ku por bin despues di esun promé aki. I einan sigur mi ke para ketu un ratu. I aki na Aruba nos ta mirando ku nos ta masha kontentu ku no tin kasonan kontagionan nobo. Nos ta sigur ku hopi di nos ta pendiente pa skucha si a bin kasonan adishonal. Nos ta mira ke ta keda na sero, pero esei no ke men ku e guera a wòrdu ganá. Sigur e loke ta e forma e e kon nos ta bai kondusí nos mes rònt di Covid 19 ta importante pa no por ekstendé un segundo ola kisas aki na Aruba tambe. Pero e ta keda un game changer. E antiviral Remdesivir ta prometé hopi i segun Fauci, segun Fauci ku ta sigur e epidemiólogo norteamerikano ta bisando ku en bèrdat e ta duna un mehoransa di 31% rònt di e malesa. Kiko ta importante, kiko ta importante di e remedi aki? Ku tin un remedi ku por blòk e vírus. Tin un remedi ku por blòk e vírus i mi ta kere e nos siensia lo sigui delantá te ora kisas por regla e situashon aki por kompleto. Nos ta sigui ku e tema ku nos ta tratando ku dos eksperto, señor Frank Arends, direktor general di Aruban Airlines, i Marcelo Kok, ku ta un consultant, un aviation consultant ku hopi aña di eksperensia ku Air Aruba, mi ta kere ku ILM tambe. Sí, Por ta, tambe no. Awor si e horloge bai basta pa tras Pero si, awor e pa bisa algo interesante, Frank. Bo bisa ku tanten ku e avion ei no move, bo no ta paga. Korekto. Awor, Covid 19 ta bai ta un game changer pa tur e leasenan tambe. Mi ta kere den futuro nan ta bai kambia henter e forma di kontratashon unda ku sea bo bule òf no, Tin un, ta bai tin algo ku bo tin ku bai paga mi pa bo tin avion den bo poseshon. Sa kon bo ta wak òf kon No, bo ya, ese, a pèrdè sí. bo dje. No, no, bo tin un punto hopi, hopi bon einan. E ta dependé ku kua kompania, ku kua empresa, ku, ku, ku ken bo ta hasi, ku bo ta hasi esaki. Oke, naturalmente di e otro banda, e, e lèsersnan nan no kier pèrdè nan klientenan tampoko, dus nan ta hasi e, e mihó posibel Pa por yuda bo poko poko bin bek. Anos ta premira e habrimento aki tanto tur hende ta haciendo nan huiswerk den modo di papia, tanto Triple A, Departamento di Aviacion Civil, Gobierno, tur tin un pakete pa hasi pa bin kuné pa weta kon e e start up ki start up aki ta bai bira kon e ta bai ki adishonal kon pasobra outomatikamente Aruba tambe kier pa pa ningun hende bin bek òf bin ku e virus aden dus tin hopi kosnan metodonan metodonan ta bai wòrdu introdusí por ehèmpel e termometer Na yegada i na salida, ken ta bai hasiele, aeropuerto, na tur hende awor aki ta brainstorm, ta prepara pa e bin na un un punto pa ku por habri bek. Por ehemplo, tur kompanianan aktualmente ta deliberando pa wak kon nan ta hasi, ki tipo di operashon bo tin tambe. Si bo tin un operashon hopi ku un ruta yen semper, kon bo ta bai hasié? Bo ta bai modifiká bo kabina, bo ta bai eksigí mouthcap pa tur pasaheronan, hand gloves pa tur pasahero, kon bo crewnan ta bai ta den kabina, kiko nan ta bai hasi, kiko Por ehemplo, kiko ta wordo pará, digamos, no ta bai tin servisio di kuminda, no ta bai tin kontakto mas ku e pasaheronan, kisas un distansia, tur kru ta keda sinta, depende e ruta. Anos ta bulando rutanan ku e CRJ kòrtiku, esun di mas largu ku nos tin ta Medellin ku Barranquilla, ku ta un ora i piko. Pero e ruta ei mes nos ta, por ehemplo, ta pensa of ta bai kisas introdusí, nos tin ku, nos ta den preparashon p'esei, di, di por ehemplo. desinfecta e cabina completo pa cada vuelo. Na momento cu prome cu bo bord y tambe pone por ehempel un boter di awa ariba e asientonan na unda e paciente ta bay sinta pa e crew no tin nodo, e cabina no tin nodo di bay tin contact mas di trece e boter di awa pa e persona, anto tin contacto vice versa cu otro pa tanto proteha e tripulante y tambe pa proteha e pasaheronan ku ta den avion. Basta kambio, basta kambio Frank. I prome, bo por bisa si bo kuminsá di di prome, di prome instansha, laga mi bisa ora ku e pasahero drenta ku su maleta bai counter, e nan tambe mester tin un procedimiento, nos ta wardando riba aeropuerto by the way, pa nos hasié konhuntamente, pero ya kaba nos tin, nos a manda nos parti pa aeropuerto tanto Aruba ku Kòrsou i Boneiru, kiko nos ke mira òf kiko nos kier nos kier wak pa nos pasaheronan promé ku check in i durante di pasa imigrashon ku screening ku board na gate kiko mas o menos Aruba Airlines kier weita tanto e social distancing y tambe e parti higiena. Esey ta masha importante. Y por ehemplo nos a manda bisa cu e pasaheronan ora cu nan ta den rey nan mester tin un distancia automaticamente, famia por ta cu otro y ora bo check in tambe Bo ta tuma distancia, tur hende, tur pasahero, plus empleado tras di counter cu mouth cap, esey nos kier weita, nos kier, pa, pa, e ta pa proteha ambos banda y tambe un distancia di e empleadonan tras di counter tambe. No, Frank, no, toch, ja. Toch bo ta wak, por ehempel, American ta basta leu, so American bo ta check in online, bo ta haci bo check in online, a bira asina, por ehempel, mi biahenan pa Miami, A bira asina ku mi no ke ni check en maleta. Exactamente. Si bo no tin ele, bo no tin. Mi no ke check en maleta. Si mi kumpra artíkulonan mes, mi ta mand'é via karga pa no tin e nesesidat di bai counter. Bo ta check in, outomátikamente bo ta bo ta bo carry on, bo ta bai te avion. Perfecto. Anto mi ta ke mi ta mirando kisas e futuro di aviashon. Marcelo, ora nos wak por ehèmpel Pricemart, nos ta mira e rei di social distancing ta yega te na e parking lot. Ta bon nan tira e dak di solar panel ei pa hendenan cuida nan curpa. Con bo ta premira, con bo ta premira airport Triple A mi ta kere ora cu bo wak e cantidad di hende cu bo tin cu bay handle. Con con bo premira e cos ei? E ta un situacion realmente impredecible pasobra te ainda e momento no a yega cu nan mester implementa e sistema. Ojalá ke yega cu nos tin cu atende hopi hende tambe. Ojalá. Esei ta e otro. Pero e situacion ta realmente dificil y nos no sa te ainda Ki tempu ku nos ta bai kumsa bèk di nobo? Kon lihé e ta bai bira si nan por hasié basta? Entre mas lihé pa efekto di Aruba, pa build up bèk su turismo ta mas importante. Pero kon lihé ta bai nos no sa. Awor bo tocha un punto awor ei kuenta di leasing masha importante i esei awor aki hopi dje kompanianan grandi, vooral e grandinan, e bieunan ta realisá ta nechi pa bo tin aktivo. Ok, propiedat di avionnan, pero bo bo tin tur avionnan pará. Claro. Ta bo responsabilidat, ya, pa bo atendé nan. Kiko bo ta bai hasi ku nan despues ora e virus pasa, e pandemia pasa? Kiko bo ta bai hasi ku nan despues? Ta difísil. Ta un situashonnan hopi, hopi difísil pasobra bo ta out of cash, bo tin yen di aktivo pero niun hende no ta interesá den e momento aki den bo aktivonan, so nan ta den e mesun situashon. Nan ta den e mesun barco, ke men nan por haci uso toch dje avionnan. Na Merca, masha tempo caba, ya flota di companianan grandi no ta wordo cumpra, nan ta wordo heliz. Bo tin un auto na bo disposicion binticuatro ora pa dia. Si el a daña, bo ta entrega bo ta hay un otro. Si e tabata di bo, bo tin cu bay busca un otro pa bo wak si bo tin mas den stock. Esei ku avion tambe e kos un kompania nobo ku ta lanta normalmente no ta kumpra avion, nan ta kumsa ku leasing. Paso ora bo ta lanta un kompania despues di un tempu situashonnan ta kambia, trafikonan ta kambia, bo bo tin ku bai modifiká bo kapasidat di bo avionnan, anto mihor bo lease un avion pa un tres, cuatro aña, despues di tres, cuatro aña bo ta evalua si avion e ta bon ainda, su capacidad ta fit den e ruta ainda of bo tin cu busca un avion mas grandi. Awor bo cumpra un avion, ya, bo tin cu bay bende pa busca otro. Entonces esey ta crea un situacion pa un compania cu bo tin ba sinta bay programa. ku mas frekuensia kiko bo ta bai hasi. Leasing, manera Frank a kaba di bisa, tin hopi sistema di leasing. Inkluso awendia bo ta lanta un kompania, den e kaso por ehempel ku nos a nos a trata di lanta Fly Aruba, nos semper ta tin un avion backup. E avion backup tin dos manera. Bo ta lease of bo ta ligue power by the hour. Ke men ora bo hasi uso di djele bo ta paga p'e. Claro bo tin ku hasi su mantenimiento, so ora ta pará tambe e tin un sistema di mantenimiento ku bo tin ku hasi, pero bo no tin out of pocket konstantemente. Bo no tin gasto ku e avion e sino ora bo hasi uso di djele. P'esei e leasing ta un situashon den aviashon awendia mi ta kere nan hopi di nan la realisá ku ta mas mihó, posiblemente ta kosta un tiki mas, pero on the long run den un situashon di krisis òf den un situashon di kualkier kompania por drenta den un problema, ya e por manage su rekursonan muchu mas fásil ku bai sinta bai atendé su mes un avionnan. Nos ta papia di kompania aérea, nos tin ku kòrda ku e fabrikantenan tambe ta den problema. Boeing ku Airbus nan ta esun di mas grandi, nan ta kubri 92% di tur e avionnan ku ta bula rònt mundu. Bo ta haya dos kompania mas chikitu ku ta mas pa regional, ku ta Bombardier ku Embraer. Pero e Boeing Ta tin su problema, aña pasá el a ground e 737 Max ku ta tin dos aksidente praktikamente konsekutivo den un lapso kortiko, dos aksidente fatal. Wel nan a ground nan, nan mester a revisá tur e sistema bèk di nobo, unda e fout a sintá pa nan hasi e kambionan. Esei a kosta e kompania ku mester a hasi un leasing na e su mesun gobièrnu di 21.7 biyon di dòler. Korekto. I e deklarashon presisamente, i esaki ta bon pa pa trese padilanti tambe ku bo ta mira ku e deklarashonnan di CEO di di Boeing ya kaba nan ta tin e problema ku e avionnan ku ta grounded awor tin covid 19. Pero tanto e komo otro, por ehèmpel mi a skucha tambe di Ryanair, nan ta papiando ku aviashon lo bai tuma entre dos pa tres aña pa recuperá. Sigur, sigur. Frank, bo ta kere dos pa tres aña pa den e caso aki? Un, dos pregunta. Aruban Airlines, sigur, ta e e linea aérea cu ta hiba e nomber di Aruba den e region. Y un y un pregunta cu mi ke haci, pasobra awor e bo haci mencion di dje, tabata Avianca. Cu Avianca ta confrontando un situacion serio di bancarota, hasta nan ta mirando un posibel nacionalisacion Of un takeover completo di United Airlines cu ta e shareholder mas grandi di di Avianca. Pero por bisa algo interesante, cu toch Avianca, debi na e geografia di Colombia, ta maneha un gran parti di lift via carga. Anto, manehando carga cu e avionnan aki, bo ta kere toch, por ehempel, boso avionnan tin e posibilidad cu bos por, ban bisa, cambia e business model y toch probecha e equiponan Pa move carga pa Aruba of pa region? Con facil esey por ta? Of dificil? E ta posibel, e ta posibel si si bo tin un un lapso largo di e di e pandemia aki ku bai dura por ehempel dos tres luna mas ku ku bo ta bisa ku e fronteranan no ta habri tur tur hende ta sera anto bo por bai pensa riba e e parti ei na unda ku Bo por, a nos a compania nunca bula carga. E frontera ta habri pa carga si. Si, correcto. No, pa carga si, si. Pero mi ke men pa si e mundo di aviacion por keda cera tanto tempo, pero a nos un bula carga nunca, anke cu nos tin e posibilidad, nos tin permiso pa bula carga. Y tambe modifica e avion, e ta bay costa atrobe, atrobe si, e ta bay depende cuanto e modificacion e ta bay costa, I pa kuantu tempu ku bo bo ta bai bulele pa promé ku bo bai bula bèk bo bo parti komersial, e parti pasahero ke por pay bèk. Anto e parti ei nos a bai wak i dor ku e e kon ta bisa e ta mustra ku aki bandanan tin posibilidat ku siguramente ku nos tin chèns di bai habri kaba. Anto nos a no pensa mas riba e parti einan. I nos tin ku bai buska karga e ora, bai buska e forwardersnan na unda ku nos bai buska nan pa Aruba. Tantu, pero Colombia ta un pais hopi grandi i nan ta eksportá hopi karga tambe. Anto einan i Avianca tin su parti kargero, tin su parti di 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 karga. Tin parti di e airport El Dorado ku ta atende solamente karga. Karga so. Asina ta ku nan nan ta ta hala un tiki rosea riba e e e e tiki por siento ku ta drentando di karga pa por sigui, bo sa, sigui. Pero ya Pa kaba. extende e situacion di crisis. Exacto. Mi ta interumpi bo Frank, nos ta bay pa nos break. Tur esnan na cas nos ta spera di ta informando bo di ariba e mundo interesante di aviacion y e berdad nos lo kier sigui papia con e recuperacion ta bay tuma lugar aki na Aruba y ahora nos ta scuchando hopi cambionan cu tin cu tuma lugar a nivel mundial y con esey lo bay afecta A nos aki na Aruba nos ta bek. Esey mas ora nos bek. No bay leu. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90 por siento pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba, nos tin nan e PQQ i Ubiquinol, ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson, kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otro. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerbe segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerbe por duna bo. Instala corectamente lo duna bo añas di bon servicio. Nos tin instalacionnan domestico como tambe instalacionnan comercial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artificial ta na JR Auto Center. Choose your destination, your rocket, and 3, 2, 1. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip and your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Bon, nos a sigui trata e tema interesante pa loke ta e situacion di crisis mundial y en berdad un pregunta cu mi ta bay laga cu nos kier haci na nos invitadonan, en berdad ki bentaha tin? Berdad covid 19 ta malo, nos ta core te awor aki e pandemia no ta mustrando di ta asina cu tin ban bisa un un cantidad di mortonan asina halto, nos sa cu e recuperacion ta tarda hopi, Pero sigur, manera nos a bisa na un parti di e programa, e di dos of di tres ola, e wavenan ku lo sigui, I okashoná dor di kambionan ku nos ku nos ta ta hasi ku nos kondukta kon pa atendé ku henter e situashon di covid. Pero nos tema ta aviashon i en bèrdat awor e kombersando ku direktor di Aruban Airlines nos kier a puntr'é tòg pasobra nos ta komprendé ku ora ku nos a wak kada linia aéreo ku ta bin Aruba i semper nos ta wak nan kier bula e mesun rutanan Aruban Airlines a por a kapitalisá ariba un ruta ku ta enteramente tiki leu den e área di Karibe, ma di un forma impreshonante tòg ta e ta e forma òf ta e yabi pa Aruba Airlines start up den un periodo korto. Pero nos ta pidi Frank pasa nos tòg ariba e business plan ei ku tabata hopi eksitoso pa boso. Sí, no, e ruta nos tin pa e televidentenan por sa tambe, e Aruba Airlines tin un Operashon ku ta hibando al kabo kasi tres pa kuatro aña kaba entre Georgetown, Guyana ku Havana, Cuba. I tambe. I nos ta puntra nos mes, bèrdat, kuantu hende bos por I nos ta komprendé ku e vuelonan. E vuelonan ta yen. E tipo di operashon ta un operashon distinto ku un operashon ku bo ta haya E buelonan ku ta bula for di for di Merka pa pa Aruba, for di Europa pa Aruba. Ku ta scheduled flights. Scheduled flights i esakinan tambe ta scheduled pero nan ta un tipo otro na unda ku e wholesalers-nan ta bende kuponan na e travel agentnan na Cuba. Ke men bo ta haya na na Santiago de de Cuba, bo ta haya na Havana, bo ta haya na Na Santa Clara, varios ciudadnan den Cuba cu ta bende bo. Y e buelonan aki e ta bay via wholesalersnan na unda cu e ta duna e cuponan na e hendenan aki, na e travel agentnan aki. Y nan ta bende y e con aki tin ora e buelonan aki ta bendi como tres luna di anticipacion. Bo por bisa un monopolio chikito bo tin na Frank practicamente. Masha, mira Cuba ta un pais grandisimo y e hendenan aki ta un ta un ta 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 un locual cu nan ta bay haci ta haci compras nan ta bay nan nan masha barata mes na Nicaragua y y Georgetown na unda cu y tambe nan ta bay busca nan US visa. Ku ta ku ta hopi nan ta tarda masha hopi na Cuba pa haya un un visa americano siendo ku nan bai den dos siman di tempo nan nan ta keda yabou tin ta un siman depende bo kaso bo ta keda kla mesora y esei tambe ta un ta algo hopi bon ku nos ta benefisia hopi di e e rutanan aki nos ta bulando tin Tin tempo nos ta bula dos buelo pa pa dia pa Georgetown Guyana y y y e tempo y otro tempo nan ta un buelo pa dia. Kimen esenan ta rutanan ku nos ta spera ku muy pronto ku por por habri ku nos por kuminsa bula nan mas Lihé posibel pa asina ku nos por haya un par di ingreso pa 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 e sèn kuminsá drenta atrobe pa nos por kuminsá kom pabia ku e rutanan aki e operashon aki ta hopi pisá ta kòver masha hopi di Aruba Airlines su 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 e kostonan ku e tin ku bin. Increíble, pasobra mi ta kere en berdad, manera bo ta bisa dos vuelo pa dia, ta cubri basta bon e gasto operacional di e empresa, claro. Sí, y tambe e vuelonan di entre isla tambe ta bon, nos ta bay bon cu nan, y Colombia tambe a surgi masha masha bon mes. Asina ta cu Tin recepcion grandi di ban spera cu muy pronto, corecto, ban spera cu muy pronto y manera cu nos ta bisa si cualkier cos cu Avianca tambe mi ta kere e start up aki ta bay bin cu un cambio grandi na unda cu tur companianan of tur empresanan ta cuminsa bek esunnan cu tin cinco vuelo ta bay por kisas na dos, esunnan cu tin tres vuelo kisas ta bay na uno y pa dia y esey tambe ta duna un chance kisas na Aruba Airlines cu Tin un size di e avion ku ta bulando Cuba. Hopi bon ku kisas ku nos por pone mas buelonan, engrandesé nos itinerario, wak kon tambe e situashon di Avianca ta bai ta bai kuné. Pasobra Avianca tambe si e kuminsá slèk e ora nos lo bai hasi e buelonan. Nos lo bai oumentá. nos buelonan pa Colombia y esey ta ta Compania manera Avianca cay afo Frank mi ta kere ta laga un bashi masha grandi mes. Esey ta esey ta nos esey ta nos nan hende bisa nos ta warda riba dje pa nos bula bula riba dje pasobra esey ta un cos cu mi ta kere ke cu e pasaheronan ta bay ta disfruta y probecha tambe pasobra tarifanan ta mucho mas abou tambe. Claro. Dus. Awor nos ta conversa y en berdad mi ta kere anos na Aruba ora nos pensa di mira Merca recupera un di e areanan hopi importante di recuperacion ta New York. 20% y awor Marcelo ta splica algo bon Di bo experiencia con hopi biaha cu ora bo trece e turistanan via e usando New York como hub, con e ta un gasto adicional pa airline? Pero pasa nos riba dje Marcelo y y tambe mi kier bo mishi ariba e parti di Santo Domingo con con increibel Santo Domingo no mester di mericano. No, eh, e tin vuelo tur dia for New York, pero e no mester di mericano. Tin un poblacion hopi grandi na New York, sí. Bai mente, eh, visitamento di famia ta suficiente. No, bo tin ku rely mucho riba turista, mas bien bo tin mes un hendenan ku por bai bin bek. No, e, e situacion di, di, di Merca i vooral esun di New York ta algo excepcional. Si bo wak cuanto pasahero ta drenta Aruba for di New York y no coy tur e pasobra bo ta haya omgevinan basta cercano cu tambe tin cantidadnan hopi grandi bo no tin cu rely riba connecting passengers nos bisamo di Merca so eynan bo tin cu bay comparti ya bo ingreso cu un otro compania cu a trece pasahero pa bo New York. Ya, bo tin ke yega un interline agreement, nan ta haya un parti, abo ta haya otro parti. Pero esei di mes e ta bai baha bo yield of e balor di bo sector di New York pa Aruba. Automaticamente, si bo ta rely solamente riba e pasaheronan ei, bo ingreso ta 100% di loke meneer a paga. I esei ta masha interesante, pasobra incluso bo tin ku wak kon bo ta schedule bo bo vuelonan. Primordialmente pa bo kompetí bo tin ku drumi na Merka. Bo avion mester sali na e mesun ora pasobra un pasahero ku ta bin ku un un bisa un avion merikano e ta yega aki na mari merdia, otro siman e ta sali dos ora despues. So e avion ke yega merdia dos ora despues di ground time ke tin e ta bai bek. Si abo mester bula saliendo di Ruba, bo ta sali mainta, bo yega un or di atardi anan, bo ta sali dos, tres or, bo yega akinan anochi. Otro siman, pa bo bai e mesun dia, bo no por sali anochi, bo ta sali mainta, bo a perde un dia, por lo menos diesdos ora di tempu. P'esei pa bo kompetí, bo tin ku pone bo avion drumi na Merka pa bo kompetí ku nan. Awor, den e kaso di New York spesífikamente, mi tin, nos ta haya hopi sifras, mi ta masha amigu di Theo de Jong di ata, nan ta hasi tremendo trabou na nivel di tari, di estadística di turismonan ku ta drenta Aruba. Nan ta take care solamente, mayoria di nan ta incoming visitors, ke men einan nos no tin nos lokalnan Inclui, nos tin nos transitonan inclui, p'esei ora bo ta haci bo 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 forecasting di bo trafico, bo tin cu bay den diferente area pa bo logra haya realmente cua ta e potencial di e rutanan. Y den un business plan, den un feasibility study, bo tin cu haci ello. So eynan bo ta cuminsa pa bo traha bo compania. Bo mester sa prome unda e potencial ta. Una vez bo tin e potencial, bo ta wak kico e capacidad bo mester pa cada ruta, I bo sa riba esei, bo ta bisa ki frekuensia bo mester pone pa kada siman. Ya, i esei ta bai krea rònt di esei, di ei padilanti, tur bo gastunan i bo ingresonan, esei bo ta krea bo feasibility study. Un pregunta mi ke hasi yu Marcelo, sigur komo aviation consultant ya bo tabata tin un inisiativa pa por a bin ku un linea aérea Aruba, no a kristalisá. I e pregunta ta si bo ta mira Cu ainda tin capacidad na Aruba pa trece otro linea aereanan pa e mercado aki. Pa bisa berdad Rafael, m'a cunsa traha bek den e studie bionan cu mi tin, m'a cunsa reactiva nan, pasobra nos ta wak hopi dificil e situacion di e mundo na e momento aki na nivel di aviacion. E ta bai bira, nos no sa te ainda cuanto compania ta bai survive despues di e situacion aki, pero hopi di nan ta bai krempen, otro ta bai desaparece. Kiko esey ke men? Ta bai tin hopi avion available. Cantidad di avion, ekipo, cantidad, loke tin cu ver cu aviacion. Ta bai tin disponibilidat di tur klase di nesesidat ku un kompania mester. Esei ke men, e parti positivo di esaki nos ke wak awor aki, ta ku ta bai tin nesesidat pa un gobièrnu, mi ke yama oido di gobièrnu mes, kumsa pensa pa nan reaktivá nan mesun turismo, kumsa pensa tambe di posiblemente invertí den un kompania lokal. Pasobra bo no ta bai rely solamente riba e kompania stranheronan, ta nan ta bai disidí ki dia, ku kuantu frekuensia nan ta bin Aruba. Abo ku bo kompania nashonal ta sali i bin bèk Aruba. Bon, na inisio di e industria aki, gobierno tabata involved den loke ta haciendo no. Asina so, y mi no sa Frank si bo ta corda e tempo ey cu realmente gobierno tabata duna garantia riba cuponan di avion pa asina ki por por crea airlift. Bo ta kere nos tin cu bay, bo ta mira cu kisas nos tin cu bay bek recuri na esey? Abi ta kere, abi ta kere ku si. Marcelo a touch un punto masha importante na unda ku e ta e ta menshoná na unda ku gobièrnu den den e e parti ki ta ata mester invertí den su kompanianan lokal ke tin aktualmente i i i ban hasi e parti ei posibel no pasobra ku nos ta kinan. Ora ku e sistema kuminsá bèk, manera Marcelo a kaba di menshoná, hopi kompanianan ta desparesé, hopi kompanianan ta bai dròp, dròp, dròp òf nan frekuenshanan i ta bon pa nos por hasi e merkado ku Aruba Airlines òf ku un otro kompania ku kisas lo bai bini den futuro pa por hasi e businessnan aki i tambe Kambio di ekipo pa Aruba Airlines ta bai keda un opshon pasobra awor nos ta komprende ku ta bai tin kambio. Esei ta un pregunta i e otro pregunta ku nos tin kuater minuut i mei algun minuut Prijs di fuel, nos ta mirando cu semper airline prijs di fuel ta un di e factornan mas importante den dje. Nos ta mirando cu awor aki tin un surplus di dje y practicamente pa falta di demanda nos ta mirando e prijsnan ta cambiando. Con con bo ta wak henter e samenstelling pa loke ta e startupnan aki? Di dos punto importante cu mi ta wak den e startup bek di nobo. Uno, E gastonan mas haltu ku bo kaba di menshoná ta gasolin, despues ta bin kru. Awor ta bai tin kru na kantidat riba kaya. Paso e kompanianan ora nan krepent hopi piloto ta keda sin trabou. Ke men bo ta haya bo ku e posibilidat di bo ta haya disponibilidat di piloto ku bo mester, bo ta haya nan den merkado. E crew cu bo mester e no ta necesariamente mester di Aruba. Bo tin Rubiano tambe ta bulando afo pa falta di mas compania na Aruba. Pero mi ta kere ta importante y inversionistanan nan wowo ta habri ora nan bisa caramba si Aruba lanta su compania e ta pa reforsa su turismo. Ya tin su turismo, e tabatin su turismo masha garantisa pa añas, pa hopi, pasando di miyon pa aña, ta un turismo importante pa Aruba. Ke men e ta un garantia pa un airline di Aruba pa proteha ya su mes un negoshi ku ta mas grandi ku e tin ku ta e turismo na Aruba. Ke men un aviashon ku ta bai lanta mañan, un invershonista ta wak ku bon wowo Paso disponibilidad tin tur clase di avion, ekipo, piloto, personal, ya y bo tin tambe un compania cu ta lanta nobo en tin gasto. En cambio si bo bay inversionista bay inverti den un compania existente ya e tin su gastonan tambe pa cuminsa bo ta bay paga debe. Tur e compromisonan exacto. Aki nan bo ta bay paga debe, aki nan bo ta cuminsa di nada, pero di cero. Pero tur loke bo ta kumsa kuné ta bai bira di bo. Mi ta kere ta hopi, esa partinan ku mi ta weta hopi positivo. Ya, mi ta kere ku gobièrnu di nos gobièrnu di Aruba tin kumsa pensa den e richting ei pa animá pa pa bin ku un airline ya pa rekuperá e tráfiko ku a wòrdu pèrdí. Pasobra awor e ke kompanianan ora nan kumsa bèk Probablemente nan tin otro rutanan ya importante tambe ku nan tin bai cover i ta poko a poko nan ta kuminsá kumen. Nos ta bai keda ku un backlog masha masha grandi, falta di kapasidat di airlift pa Aruba debí na e situashon ku tur ta bai krepent pa despues build up bek di nobo ta tuma tempu. Un un minuut i mei nos tin i un pregunta pa Frank semper semper mi tene guardá fi kunsamentu. Kiko por hasi ku e tarifa inter island? Nos a mira ku esei ta keda un punto. Kostoso no. Ora nos ta wak un American Airlines ta hiba bo Miami pa doshen i piko dòler, pa mi bai Boneiru bo ta paga kasi sinkoshen florin. Kiko ta eigenlijk, ki ta e elementonan importante na Anno Frank? Bon, Ku mester kambia. Nos tin un minut i dies sekondo. Ami ta, mi no ta lubida e temporada ku mi a kuminsá na aña setenta, ku mi a kuminsá den e mundo di aviashon na ALM, na unda tambe semper e tarifa, tur hende ta puntra dikon e tarifa entre Aruba ku Kòrsou ta keda karo, anto bo pone un tarifa bo bai Miami, Aruba Miami ku ALM un tiki mas, bo por bisa pa mi bai Kòrsou mi ta bai Miami. Korekto. Oke, e kaso ta tambe ku bo tipo di avion ta hunga un ròl grandi i tambe e parti di okupashon. E volumen, no? E volumen, e okupashon. Lei mi sa, bo tin un avion di diesinku asiento, bo tin un avion di sinkuenta asiento, bo tin un avion di shen asiento. Anto depende kon bo ta bul'é, anto e ora si bo ta bul'é Bo break even point ta tal ta tal por ciento, anto bo ta bulando bou di bo break even point, anto bo tin ku wak. Tin un parevuelo nan. Parevuelo, òf bo ta subi tarifa òf bo ta bo ta buska un avion mas un tiki chikito, pero e fuel ta ta hungando ya un ròl tambe pasobra bo tin ku karga fuel mas mas pisa bo avion ta bo ta kima mas fuel, mas bo ta gasta i mas plaka e ta e ta bai ta. Dus E tin hopi aspektonan ku ta hungando un ròl. I e ta e e kos ta e e rutanan mas mas kòrtikonan ta rutanan hopi mas karu pasobra pa bo avion bo cycling di bo di bo motornan bo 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 touch kada bes ku bo touch bo bo tairanan e sak kada bes bo touch ta despues bo tin ku bai kambia nan hopi mas kostoso ta bira. Frank nos ta pafó di nos tempu. Marcelo, mi kier a gradeci bo, ojalá mi por a laga toch algun seconde, pero nos ta completamente pafó di tempo. Danki pa por a contribui, mi ke bai laga invitacion abri pasobra mi ta mira, manera bo a bisa Frank, tin mas cu un programa pa trata ariba e tema aki. Danki pa por a contribui na e programa. Na tur esnan na cas, nos a spera di por a informa bo y en berdad nos ta bai keda pendiente cu e invitadonan aki pa mira en berdad segun cu nos ta progresa den e crisis aki, pa mira con aviacion poco a poco ta bai haña su lugar Pa pronto nos mira Aruba riba un start-up y e vuelonan ta bay bin manera nos a custuma cune 30 dia pasa, no hopi tempo. Danki pa mira y danki pa scucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad, te otro biaha, cu Dios kere.